Ҫӳҫ пӗрчи касӑкӗ ҫинче вырнаҫтарнӑ кӗлчечек, тӗвесемпе вӗсене ҫавӑтса утакан бедуинсем, сарӑлса ӳсекен пальмӑсем, вырӑс матрешки. Микроскоппа кӑна курма май пур ҫакӑн пек тӗлӗнтермӗше. Экспонатсемпе Шупашкарти трактор историйӗн музейӗнче паллашма пулать. Микроскоп айӗнчи илем ятпа уҫӑлнӑ курав пирӗн тӑрӑха Ҫӗпӗртен ҫитнӗ. Новосибирскра пурӑнакан наука сотрудникне Владимир Анискина пӑрҫана таканланӑ левша пултарулӑхӗ ачаранах канӑҫ паман-тӗр. Пӗр ӗмӗр иртсен вӑл тулӑри паллӑ стаҫӑн паттӑрлӑхне тепӗр хут кӑтартма шутланӑ. Анчах хальхинче тимӗр пӑрҫана мар, чӑн-чӑннине такан ҫапса янӑ. Кӳршӗсен кушакӗнчен туртса кӑларнӑ та таканланӑ мӗскӗне. Леш урисемпе тапкаланнӑ тет, пӑта ҫапма чӑрмантарнӑ. Кайран тимӗр такансемпе кантӑк савӑтра шакӑртатса маҫтӑра ӗҫлеме те кансӗрленӗ имӗш. Пӑрҫасӑр пуҫне Анискин ытти тӗлӗнтермӗш те чылай. Тимӗр йӗп хӑлхине вырнаҫтарнӑ микротӗвесемпе вӗсен вӗтӗ бедуинӗсем, Лесковӑн левша ҫинчен ҫырнӑ калавӗн пӗр пайне вырнаҫтарнӑ рис пӗрчи тата ытти те. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗсенче тӗлӗнмелле интереслӗ материал усӑ курать. Тӗслӗхрен, виноград, панулми, мак тӗшшисем, ҫӳҫ, тусан пӗрчи тата тӗрлӗрен паха металлсем. Унӑн чи илемлӗ ӗҫӗсенчен пӗри вӑл роза. Ӑсчах ҫӳҫ пӗрчине шӑтарса унӑн ӑшне роза чечекӗ вырнаҫтарнӑ. Ак ҫакӑ тӗнчери чи пӗчӗк матрешка. Владимир ӑна та ҫӳҫ пӗрчи касӑлнӑ вырӑна вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑнпа микроскопсӑр курма май ҫук. Ытти экспонат пекех. Ҫак хӑш-пӗр илеме ӑсталамашкӑн унӑн ҫур ҫул таранах вӑхӑт иртет. Шахмат сӗтелне икӗ хут аркатса ҫӗнӗрен тума лекнӗ. Микроминиатюра тӳрех парӑнман. Илемлӗ ӗҫсем хушшинче орденсемпе медальсем те курма пулать. Орденсем кӗмӗлпе ылтӑнран хатӗрленӗ. Вӗсене вӑл мак тӗшши ҫине хурать. Пӗр ӗҫе хатӗрлеме ӑсчахӑн пӗр уйӑхран пуҫласа ҫур ҫул хушши вӑхӑт иртет. Ҫак тӗлӗнтермӗш тӗнче Шупашкарта хӑналӑх кӑна. Апрелӗн ҫиччӗмӗшӗччен трактор историйӗн музейне ҫитсе курма тӑрӑшӑр вара. Галина Титарчук, Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.